Hello world! Magandang gabi Pilipinas! Maupay nga gabi haton nga tanan. Welcome back to my music studio. Hitak mga kadramahan, mga hugot ng mga request na pagkanta. Before anything else, I would like to invite you all to please subscribe to my YouTube channel. Pakadtula po YouTube search, hit akon ngaran, Tulits Han Maslog. Magkakagawas po dito nga tanan ko ng mga gin-upload ng mga song covers, ng mga vlogs. Or pwede gihapon ko madto kahit on akong Facebook account, bil nga litan akong ngaran, Tulits Del Monte Pesenyo. Magkakagawas po dito nga tanan ko ng mga kanta nga gin-upload. Okay po? So today is August 1, 2020, Sabadong adlaw, ngan siyahan adlaw hiton bulan han Agosto. Maupay nga vespera bongtuhan kan Avid. Hangaran han ira patrona kan Mary Queen of Angels. Greet ko lapon nga tanan nga mga kan Avidnon labi na ira mayor kan Mayor Toytoy Hermino nga anhiya na hiton munisipyo hiton bungto. Ngan nga tanan nga mga kan Avidnon nga waray pagpakauli darakan COVID-19 pandemic. An mga adto abroad ngan an aada hamagkadirudelain nga mga lulugar. Special greetings po parahan akon inuokyan didi barangay 9 kanda Konsihal Marivic Lazara. Kaupod ang iya pamilya yadihi Ma'am Mayflower anakon ko teacher so gadman kan padiman man niya asawa niya mga anak Hifeline, Leonard, Antoinette. Kaupod dira Tita Arnie busa ngan hi Kuya Dundon. So gadman kan Kuya Rabi ngan Ate Baby. An era mga kaurupod nga di nga tanan Baroque ngan an nga tanan nga adiya na hayo nga tanan maupay po nga gabi. Greet ko la po gihap an akon pinamatronan kanina. Salamat ang pag-invite Amigable family di Barangay Malinaw kanda tatay Ramil nga nanay Relinda kaupo ng iya mga anak kan Crisal Justine ngan ang pinakagwapo hi Harvey. So ganman kan Ivan kan Lola Luming ngan Lola Patring. Greet ko gihapon hira Ma'am Grace eras gadi Barangay 7 nga amon pinamatronan kanina. Sige po at this time magkakanta po akin usa nga kanta para haiyo nga tanan nga mga kan avidnon. Pwede chumatcha, pwede sumayaw. O kay iyo yan na, ihahatag ko yung piyasa. Para na marathon, lockdown po yan na. Oo. Sige, sanglit. Next time nala kita man mamarathon. Nabati ka mo? Ayan. Cha-cha! An kan avid nga bungto, padayon pag-asinso, kay mainuswagon, salit may kabubuhason, padayon hin pagbag-o, kita mga kan-avid nun, kinahanglanon ta ang pagkaurusa mga bungtuhanon. Ang bungtuhan kan-avid, kadakuhan pagsarig, kun an mga mulupyo, pirmi magbuburublig, mga kalunggayanan, mahiaagumanta, bisan pa ang napulo nga mga barangay suludhan poblasyon. Gawasiton poblasyon may da mga barangay unaan kan Sangaya ug an Carolina rawis sulong kanteros malugo ubong buwangan kaupod an mabuhay pati na an kamantang ngan barangay Ipako barok kaghalong kanilay kaupod an Salvation ug an barangay Pandol Bukungan Balagon. Gawasiton poblasyon may da mga barangay unaan kan Sangaya ug an Carolina rawis sulong kanteros malugubong gibuangan kaupod an mabuhay pati na an kamantang ngan barangay Ipako barok kaghalong kanilay kaupod an Salvation ug an barangay Pandol Bukungan Balagon. Cha-cha! Tira mga kan-avidnon! Padayon kita hapag asenso, upay pa! Yehey! Nga! Cha-cha ita! Tagsa nga panimalay! Kay waray sarayaw, yan na Haji Park.
Gawas iton poblasyon, may da mga barangay, unaan kan Sangaya, ug an Carolina, rawis sulong kanteros, malugubong gibuangan, kaupod an mabuhay, patinaan kamantang, ngan barangay Ipako, baro kaghalong kanilay. Kaupod an Salvation, ug an barangay Pandol, bukungan Balagon. Gawas iton poblasyon, may da mga barangay, unaan kan Sangaya, ug an Carolina, rawis sulong kanteros, malugubong gibuangan, kaupod an mabuhay, patinaan kamantang, ngan barangay Ipako, baro kaghalong kanilay. Kaupod an Salvation, ug an barangay Pandol, bukungan Balagon. 18 nga baryo, nga sakop hiton bungto, may ada pa na pulo, sulod hiton poblasyon, aton igpapadayon, ang pag-urusa kan avidnon, para magmauswagon, ngan maging progresibo, ininbungto naton. Itong bugos nga samar, aton nagpaparayaw, mga kan avidnon. Mga kan avidnon, mga kan avidnon. Cha-cha-cha. Ayan, good evening po hatang katanan, maopay nga patron. Pamatron na po kita, abierto iton mga balay. Bawal magsuroy-suroy ha kalsada kay health protocols kita nasunod. And please observe social distancing and always wear your face mask. Waray makaon nga diri naka-face mask. Buwas may da misa paningba kita. Ano kaya siya iton kahulugan hiton misa. Stational mask po adi Bishop Buwas. Paningba po kita nga tanan. Ngan pamaratron katima. Ayan, open nga gabi hayo nga tanan. Wari ak mag-live yan ha kay nagpa-party ano. Buwas ak mabawi hayo. So reserve your request songs po. Buwas po ak magla-live. Thank you so much. Habugos na kalibutan, good evening, ngan good morning parahan mga agayan. Yan po, thank you so much, ngan God bless.